Pnawn da, croeso i sesiwn ffitrwydd arall. Reit, da ni'n mynd syth i fewn i'r ymarfer corff heddiw. Da ni am ista nôl yn ddigon cyffyrddus yn y gadair, ond yn barod i weithio. Ac yn ara deg, da ni am godi un fraich a wedyn y llall. Dim brys o gwbl, jyst canolbwyntio ar ymestyn y fraich, chwith, wedyn y dde. Teimlo tensiwn yn y fraich, yn yr sgwydda, nôl i lawr. Cyhyro yn y cefn. A fel bob symudiad, dwi eisiau dipyn bach o densiwn yn y bol. Dal i fynd. Os da chi eisiau adio pwysau, gewch chi roi rhywbeth yn y llaw. Rhywbeth allwch chi ffeindio yn y gegin, yn y stafell fyw. Un bach arall bob ochr. Da iawn. Ymlacio am chydig eiliadau. Reit, y nesaf, da ni am ymestyn ar draws y corff. Mae hynna'n mynd i weithio jyst y cyhyrau o gwmpas y stumog, yn yr ochr, jyst ystwytho y teimlad yn y cefn hefyd. Felly, ar draws y corff, be bynnag sy'n gyffyrddus. Da chi'm isio ymestyn yn rhy bell. Os da chi eisiau adio bod y cefn yn troi, mae hynna'n grêt os mae'n gyffyrddus. Da ni mond yn ymestyn at safle sydd yn gyffyrddus i chi. Unrhyw boen, peidiwch mynd mor bell. Da iawn. Dechrau teimlo hyn yn y cyhyrau stumog pwysig yma. Un bach eto bob ochr. Da iawn. Dal i fynd. A dyna ni. Nesa. Dipyn bach fwy o gyflymder yn y symudiad yma. Da ni am weithio martsio dipyn bach. Jyst efo'r coesau. Felly, ista'n gyffyrddus. Mae'r coesau'n mynd i ddechrau codi wedyn. Be bynnag gyflymder sydd yn gyffyrddus i chi, sticiwch at hynna. Reit te, da ni barod? Dde yn codi, chwith yn codi. Rwy'n ni ddechrau'n ara deg, ac os newch chi sylwi, mae'r ddwy law gen i ar y gadair, ar y soffa, yn cadw'r cydbwysedd. Dipyn anoddach heb y dwylo i godi'r coesau. Dyna di'r cam nesaf o bosib, ond dwi am gadw nhw. Os dach chi'n teimlo'n ddigon hapus ac yn gyffyrddus, gewch chi ddechrau cyflymu y symudiad. Dyma ni. Ww, mae'r coesau yma'n dechrau gweithio. Os mae dipyn bach o, dipyn bach o boen, gweithio'n rhy galed, stopiwch am eiliad. A wedyn mynd unwaith eto. Rwy'n ni weithio rhyw bump eiliad bach eto. Daliwch ati. 3, 2, 1. Da iawn. A dyna ni. Sesiwn arall wedi gwblhau. Da iawn chi. Pawb wedi gweithio'n galed unwaith eto.